Da liegt nämlich der rum. Was, das geht nicht? Ach so, natürlich. Ich hätt schon gemeint, wir brauchen schon wieder was anderes. Was, ich muss ihn irgendwie zur Eichengasse transportieren. Warum kann ich den nicht tragen? Ich hab doch die anderen zwei tragen können. Scheiße, da brauch ich noch irgendwas. Das langt noch nicht. Mühle, da war keiner, aber im Funkturm war noch jemand. Und in der Kirche is hinten auch noch drin gelegen. Also da im Sarg drin hat. So, der passt zumindest in die Hosentaschen. Das is natürlich die Frage, wie soll ich den anderen Typen transportieren? Mit was? Moment einmal. Kann ich einen Wagen basteln? Nicht, oder? So, eine da. So, im Funkturm. Da liegt noch die andere umeinander. Die Rosen unschädlich machen. Die da? Selbstverständlich. Gut, jetzt haben wir sie mitgenommen. Jetzt ist natürlich die Frage, wie kriegen wir den letzten Typen da rein? Da schau her. Pass auf, den knallen wir über den Haufen. Weg. Moment. Dazu kommen wir gleich. Erstmal sie in Sicherheit bringen. Jetzt ist natürlich die Frage, was treiben wir? Warum nicht? Was muss ich machen? Was für Rollstuhl? Rollstuhl? Im Atelier gibt's einen Rollstuhl? Ach, der Rollstuhl. Ach so, ja gut. Im Eifer des Gefechts hab ich dann natürlich das auch wieder übersehen. Wie so viele andere Sachen. Wo ist der Fahrer? Ach so, der liegt in der Bank drin. Ja, wie gesagt, es ist sehr verwirrend mittlerweile. Geht das? Aber was ist mit dem Ding im Turm drin? Da haben wir doch noch das Schiff gehabt. Was machen wir mit dem? So, jetzt müssen wir die anderen zwei verscheuchen und ausschalten. Schalte ihn aus und gib mir ein Signal. Was für Signal? Ich kann mir schon denken. Moment. Signal geben, ich kann mir schon fast denken. Ich hoff, ich lieg damit richtig. Und zwar da erinnert. Da war doch das Ding da. Stimmt des? Oder stimmt des net? Ich check des Bettl net. Für was is des gut? Zur Not holen mir uns einfach wieder en Tipp, weil sonst, glaub ich, wird mir des einfach zu lästig, wenn mir da 20 Mal noch hin und her sausen. Warum kann ich net einfach des Ding do hiwerfe? Dann pennt er do rei. Ich hol mir jetzt einfach en Tipp. Jetzt bin ich einfach so frech. Welche Platzpatrone? Ach, die do. Sagt doch keiner. Ich hab gemeint, dass der Revolver gelodt ward. Weil is ja nix do gestanden, dass er leer war. Jetzt steht do geladener Revolver. Ja, gut. Des is natürlich logisch. So, des hat den Terroristen gleich mal verjagt. Nimm des Schwert. Richtig. Katana kann ma immer brauchen. Was hammer noch? Gabel hammer noch. Wo is die Gabel? Seh kani. Feder, die hab ich grad gesehen. Des war die Patrone, vier Stück brauchen mir von denen. So, Patronen hammer alle. Da is die Feder. Des war die Rasierklinge. Eine Chilischote. Ja, die seh ich net. Ach, des war die Gabel. Des is die Chilischote. Ein Edelstein. Eine Nadel. Des Steuerrad. Ach, des war des Steuerrad. Also brauchen mir des doch noch. Nadel. Schraube. Streichhölzer, die hab ich grad erspäht. So, mir kriegen jetzt wahrscheinlich, genau, des Steuerrad. Jetzt müssen mir den anderen Typen ausschalten. Mir sind dem Ende nahe. So, wo is er? Was? Dorian steht auf dem Balkon. Sehen wir uns erst mal um. Genau, wir müssen grad noch des da. Ach, hör auf. Was mach ich denn? Was tu ich? Und jetzt? Was? Ach, ich muss. Ach so, da kann ich welche außer tun. Und jetzt müssen mir die so anordnen, dass sie übereinstimmen. Und wie mach ich des? Aber müssen die alle hintereinander stimmen? Wie, ja, Moment. Wie krieg ich die da rundum? Mann, ich krieg ja. Des Ding muss do oba. Wie krieg ich denn des Ding do obi? Do muss ich ja a Runden dran. Die muss ich ja komplett alle verschieben. Was, des geht schon nimmer. Oida. Ja, ich dät sagen, des wird mir einfach zu dumm, oder? Des wird sonst ewig dauern. Wir bescheißen einfach, so schaut's aus. Und kriegen dafür den Dartpfeil. Was machen wir mit dem? Was is der Balkon? Ach so, natürlich. Wir betäuben den einfach. Jetzt müssen wir Arabella nur das Zeichen geben. Wie wär's, wenn wir ihm die Knarre wegnehmen? Nicht, oder? Zündschnur, ja, Alter. Ich hab ja nix mehr. Zündholz hab ich wieder weggeworfen. Mit was zünd ich die an? Ich hab doch nix. Moment, da war doch was, oder? Nix. Wir haben nix. Ah, Gott sei Dank. Gott sei Dank. Ich hätt schon gemeint, ich muss durch die ganzen Level nochmal durch. Jetzt aber. Tja, und da sausen wir mit dem Bus davon. Die Studenten sind befreit, alle sind wieder glücklich. Ja, ich muss sagen, Raincliffe ist ein schönes Game, aber es ist auch teilweise sehr unlogisch und teilweise auch sehr lästig, wenn man immer durch die gleichen Bettel muss und so weiter. Aber gut, ich zieh mich jetzt zurück ins Berghotel. Also bis dann. Servus.